Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv Xis Lauj rov qab los qhia tus tshuaj zoo qog rau peb dua na. Pob tshuaj ntawm no ces kuv tus niam tais nws xa sab Thaib teb tuaj rau kuv na yom. Nws twb sau ntawm no hais tias tshuaj zoo qog no na. Nej ntsia li no xwb ces nws zoo yam cov qhau loj na, tiam sis mas nws tsis yog na yom. Tus tshuaj ntawm no ces nws yog tshuaj zoo mob qog. Thaum nws nyoos ces nws ua tej lub tej lub me me aiv na yom, nws kuj tsis me me thiab, loj zog taub teg luaj yam ntiv taw thawj ntawm na, tab sis mas nws ntug ua pawg ua lug li os. Yog hais tias nej cov niam tsev leej twg ho paub tus tshuaj ntawm no los yog tias nej ho mob qog los kuj coj mus siv na yom. Yog hais tias nej mob qog tso ntawm nej tej caj dab los yog hais tias tso ntawm nej lub cev qhov twg los xij na yom, thiab nyob ntawm uas nej qhov chaw mos na, ces muab tus tshuaj ntawm no coj mus noj na. Nej noj nyoos los tau na yom, muab zom zom ua ib daig ib daig li no lawm ces nej cia li muab zom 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 hauv dej lawm xwb, ho tsis li ntawd ces nej muab zom kom nws mos mos na yom, muab zom kom mos mos ces nej mam li noj. Ib hnub no nej noj ob zaug na, noj thaum yav sawv ntxov thiab thaum yav tsaus ntuj na yom. Ces nws mus pab kom nej lub qog ntawd yaj, kom nej lub qog ntawd zoo na. Cov ntawm no ces tus niam tais lawv nyob sab Thaib teb ces lawv yeej muab muab rau neeg zoo zoo los na yom, thiab lawv xa mus muag rau sab teb chaws Amelikas ntau heev na, rau qhov tias lawv muaj neeg nyob sab teb chaws Amelikas na yom. Ho no ces kuv nyob rau Fab Kis teb no. Ces tus tshuaj ntawm no ces nws yeej pab tau zoo heev thiab. Yog hais tias nej cov niam tsev uas nej muaj qhov teeb meem hais tias nej pheej los ntshav tsis tu na yom, los ntshav tsis tu, xws li tias yog nej muaj es qog nyob hauv nej lub tsev me nyuam lawm na, ces nej noj tus tshuaj no mus nws mus pab kom nej lub qog ntawd yaj na. Rau qhov tias kuv tus niam tais hais rau kuv tias thaum ntawd muaj ib tug nyab nws los los ntshav tsis tu na yom, nws ces lawv coj mus kuaj ces doctor twb tsis, lawv nyob rau sab Thaib teb na, ces doctor twb tsis kam txais lawm na yom, ces nkawd tus poj niam quaj quaj ces tus txiv thiaj li mus hais kom lawv muab tau cov tshuaj no los rau nws noj ces nws noj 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 yeej noj ntev tsawv na, yeej siv sij hawm ntev tsawv no kuv tus niam tais hais na, yeej siv sij hawm ntev thiab nws yeej noj tau ntev tsawv na. Ces noj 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 tus tshuaj no ces mam li zoo na yom, mam li zoo ces tom qab no ces nws tsis muaj qhov teeb meem hais tias zoo li ntawd lawm na, thiab lawv yeej muab muab cov tshuaj no rau neeg noj coob coob leej thiab yeej pab tau lawv coob leej na yom. Ces yog tias nej ho tsis tau siv los kuj coj mus sim thiab mus pab rau nej na. Ua yam kuv hais tus tshuaj no nws tsis iab na yom, nws tsis iab os. Nej noj rau lawm ces nws zoo li no na. Nws zoo li no kuv mam li muab ib qho rau peb saib na. Lub no ces kuv muab pauv hnab na, rau qhov tias lub hnab no ces thaum kuv tus niam tais lawv xa tuaj txog kuv ces nws ntuag na yom. Nws ntuag lawm ces kuv thiaj li muab pauv lub hnab tshiab tom no lawm na. Ces ob pob no ces yog kuv xa tuaj rau kuv siv xwb na. Kuv kom kuv tus niam tais muab tuaj rau kuv siv xwb na yom. Kuv tsis muag na, sis kuv los qhia nej tias cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo mob qog, yog tias leej twg ho muaj cov zoo li ntawd los kuj coj mus siv na yom. Ces kuv tus niam tais lawv muab txhoov mos mos ces nws zoo li no na, kuv lub xov tooj nws pom tsis tshua tseeb na yom. Nws zoo li no. Nws zoo li no ces nej noj ces nws tsis iab li na. Nej cia li muab xo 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 noj na yom. Cia li muab xo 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 noj ces nws muaj tso qab rog tsis tsawv xwb, nws tsis iab li. Ces kuv cov no ces yog thaum ua yam kuv hais thaum ntawd kuv coj khaub ncaws tsis tu na ces kuv tus niam tais muab rau tau kuv, nws muab rau tau kuv siv tiam sis kuv twb mus kuaj doctor, doctor kuj tias tsis muaj dab tsi thiab tiam sis mas nws hais tias nws xa tuaj yus noj phwj, yus noj phwj. Ua li cas? Ua li cas na? Yus noj phwj yus ho tsis muaj qhov teeb meem ntawd los noj los yeej tsis ua cas, ho yog tias yus ho muaj los kuj haj yam zoo na yom, thiaj li mus tua yus qhov ntawd kom nws tuag na. Ces kuv los qhia li no rau nej xwb, yog tias leej twg ho muaj tus tshuaj ntawm no los kuj coj mus noj thiab coj mus pab rau nej na yom.